Les feux sur la plage. La plage était vivante ce soir-là. Des feux immenses s'allumaient partout, entourés de groupes d'amis qui riaient, buvaient, chantaient à tue-tête. La musique résonnait jusque dans l'air lourd de la nuit. J'étais venue avec mes copines, mais je me sentais étrangère à toute cette agitation. Leur rire semblait trop fort, leurs gestes trop exagérés. Moi, je rêvais juste d'un peu de silence, d'un endroit où respirer. Alors je me suis levée, doucement, sans prévenir, et j'ai marché seule, mes pieds s'enfonçant dans le sable frais. À mesure que je m'éloignais, le vacarme s'atténuait. Les flammes des grands feux devenaient des points orange lointains, comme des étoiles posées sur le sable. Et puis je l'ai vu. Derrière un rocher, presque caché, un petit feu solitaire brûlait, fragile, vacillant dans le vent. À côté, un garçon était assis, jambes repliées, le regard plongé dans les flammes. Il semblait loin, dans ses pensées. Je me suis arrêtée, hésitante, comme attirée malgré moi. Il leva les yeux, surpris, et nos regards se croisèrent. Ses yeux sombres brillaient d'une lueur douce dans la lumière du feu. Il ne dit rien, mais esquissa un léger sourire, presque timide. J'ai senti mon cœur battre plus fort. J'aurais pu repartir, inventer une excuse pour ne pas déranger. Mais au lieu de ça, j'ai avancé et je me suis assise, un peu à distance. Le feu réchauffait doucement mes bras nus, et la mer roulait derrière nous comme un souffle profond. Le silence dura quelques instants, puis sa voix brisa la nuit. « Toi non plus, tu n'aimes pas la foule ?» Je ris doucement. Pas vraiment. Ces mots étaient simples, mais ils avaient brisé quelque chose en moi, la gêne, la distance. Nous avons parlé, d'abord peu, du sable encore tiède, du bruit des vagues, de ce feu ridicule face au brasero géant de la plage. Mais chaque phrase me rapprochait un peu plus de lui. Il s'appelait Adrien, 20 ans, né ici, fils de pêcheur. Il m'a dit qu'il venait souvent allumer un petit feu à l'écart, pour être seul, mais pas trop. J'ai souri en entendant cette phrase, parce qu'elle disait exactement ce que je ressentais aussi. Je lui ai parlé de mes vacances, de mes amies bruyantes, de cette impression de ne jamais être à ma place. Il m'écoutait vraiment, et dans ses yeux, je voyais quelque chose que je n'avais pas trouvé ailleurs, une attention sincère. Le temps s'était tiré, on riait, on se confiait. Les grands feux au loin n'étaient plus qu'une rumeur, un écho lointain. Le nôtre était minuscule, mais il nous appartenait. Adrien m'a raconté son rêve de partir voyager, loin, mais aussi son attachement à cette mer qu'il avait vu grandir. Moi, je lui ai avoué mes doutes, mes envies de liberté, ma peur de rester invisible toute ma vie. Et dans ce partage, une complicité est née, évidente, douce. À un moment, le silence est revenu, mais c'était un silence paisible. Ses yeux brillaient dans la lueur tremblante du feu. Je me suis surprise à le détailler, la courbe de sa mâchoire, la lumière sur ses lèvres, ses mains posées sur le sable. J'ai eu envie de les toucher. Mon cœur battait trop vite, comme si le bruit des vagues venait de l'intérieur de moi. Nos mains se sont frôlées, par hasard d'abord. Je n'ai pas bougé, lui non plus. Mon contact est revenu, plus franc. Sa main a glissé contre la mienne, hésitante, puis s'est installée. J'ai senti une chaleur traverser tout mon corps, différente de celle du feu. Il m'a regardé, et j'ai lu dans ses yeux la même peur, le même désir. Il s'est penché un peu, comme pour vérifier que j'en avais envie. J'ai fermé les yeux, et nos lèvres se sont trouvées. C'était un baiser timide, fragile comme notre feu, mais il avait en lui une force immense. Tout autour s'effaçait, la fête, les autres, le monde. Il n'y avait plus que nous deux, liés dans ce moment suspendu. Quand nous nous sommes éloignés, j'ai ri doucement, presque étonné. Il m'a souri à son tour, et ses doigts ont resserré les miens. Nous n'avons pas eu besoin de parler. Le feu crépitait encore, mais je savais qu'il finirait par s'éteindre. Ce qui brûlait en moi, en revanche, semblait impossible à étouffer. La nuit avançait, nos voix baissaient, se faisaient murmure. Adrien a posé son bras autour de mes épaules, et je me suis blottie contre lui. Nous n'avons pas fait de grandes promesses, nous n'avons pas parlé d'avenir. Nous avions juste cette nuit, cette plage, ce feu fragile. Et c'était suffisant. Quand le ciel a pâli, annonçant l'aube, le feu n'était plus qu'un tas de cendres tièdes. Adrien et moi nous sommes levés. Nos pas nous ont conduits vers la mer, côte à côte. L'eau glacée a mordu mes chevilles, mais sa main dans la mienne suffisait à me réchauffer. Je savais que nous n'étions pas un couple, pas encore une histoire. Mais ce matin-là, je n'avais pas besoin d'étiquette. J'avais trouvé quelqu'un qui m'avait vu, vraiment vu, au milieu d'une nuit où je m'étais sentie invisible. Et cela suffisait à tout changer. Nous avons marché longtemps, en silence, le soleil se levant doucement derrière nous. Je ne savais pas si je le reverrais demain, si cette nuit serait un souvenir ou un commencement. Mais je savais une chose, la mer avait gardé pour moi une étincelle que je n'oublierai jamais. Adrien aussi le savait, cela se lisait dans son sourire. Et quand il a serré ma main une dernière fois, j'ai compris que certaines rencontres sont comme des feux sur la plage, fragiles, éphémères, mais capables d'éclairer une vie entière.
Si tu crois encore en la beauté des histoires, abonne-toi.